Head muusikasõbrad, head sõbrad, muusikud. Minule jõudis kätte aeg, kus ma pidin ise endale esitama küsimuse, aga seda esitasid ka teised, et sul on tulemas selline juubeli sünnipäev ja kas sa teed sellisel puhul ka juubeli kontserdi. Ja kui ma selle üle mõtlesin, siis leidsin ennast arutlemast, et kui selline kontsert teha, siis milline ta peaks olema? Kas punane, sinine, must, kollane? Et kuna mul on olnud õnn ja rõõm mängida nii paljude muusikutega ja nii mitmesugust muusikat, mis ongi minu elu üks rikkam osa olnud, siis ma avastasin, et see kõik ühele lavale ja ühe korraga õieti ära ei mahukski ega sobikski. Ja sellepärast ma otsustasin, et ma teen kolm erineva muusikaga õhtut. Üks, mis sobib kontserdi maja lavale, päriselt selle jaoks loodud kontserdisaal, milleks ma valisin siis hetkel kõige parema ja uuema Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia suure saali. See kontsert toimub 27. jaanuaril 19.00 ja seal osalevad Eesti Saksofoni Orkester, Olav Ehala ja Nele-Liis Vaiksoo, Olav Anabule Inglismaalt ja temaga koos siis ETV Tütarlaste koor Arne Saluveri juhatusel. On see programm, mida ma teile sooviksin pakkuda 27. jaanuaril. Nii et tere tulemast kõigile!